मेरा साथी ना छोड़ेंगे। Jume tanalo guys atum, pini itum lun lun thuke lason arnivang nangchetong longver nangji guys atum, ning arong piklo. I am so happy, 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 so happy. Lasi guys atum, nangtum ke kopi abirta lo guys atum, non malom ke thang abirta ta avepin mati, nangtum ke phone ta nangkor ke nane nana tovar alom ta chetongte, lasi koson abirta lo guys atum nangtum ke ho. Hey, korok rak ne ke non malom ke nening arlo sing nek jo jo de tilo, nening arong pik an ko, nening arong pik arong pik an non malom thuke he. Athema dole he. No, to to mo pi chethan thu nang ko la-an ke. No, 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 you tell right now, what is you nangning karong nangning arlo ingnek jo jo je. What is that? You now tell me right here, right now, on the spot. Non amat nangthan serang. No, man, no, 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 I'm very, very feeling shy. Ne nangthan thelo korok rak, no ne nangthan thelo. Mo apor apek banghini ver nangthan joi, but I'm feeling shy, bro. No, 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 I'm no kethan right now. La ke ko bonglong nang lapu ji pul ke nangji porok rak aphan nang asap ta chinghon ave ko kai mata nang nephan lam nangpatu lok lok kopi anse lo rak ko nang la anse nephan nangphere re he. Ne ajat alam nangthan pilo ko to ko bonglong to nangthan hadi ko nening cheparong chelang ne ho. Sita ko de rok rak nang best friend nang jirpo buklu aphan nangthan piri ko de jongsi nangthan pidet bo tangte ne pen nang ta itum banghini ta jirpo chekak lo ko lasi laso alam nang ke secret banghini vede ning arlo chibi joi nang de ne nangthan pa seta nang laso alam nang ke nang jirpo buklu aphan than masi than ko de. He, ne jirpo buklu aphan thanri kopi alam lo ko bonglong la anset secret re ke. Nangtum hala to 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 alam nangthan det he laso aphi le banghini ako chingki thuna. Look at my right side. Who is she? She is very beautiful, very talented, like a monkey. She is very talented, very beautiful girl. I like you so much. Oh, now I am know. She is your girlfriend, right? Oh, laso apotsi nang nephan nangthan ahe de di. Okay, okay, it's okay. Ah, it's okay, it's okay. I am feeling very, very cool. Sita ko bonglong, laso arloso aphan ke hala ne jirpo buklu si aphrang aning dok mat ko lasi chingki mati koson lo nang lake longdun lok ke laso arloso aphan. Oh man, you know what you fool like a doggy style, you know? Itum ajirpo buklu a girlfriend puke nang ta chinilo ne ta chinilo ti korok rak. Bonsitame laso arloso aphan ne kosonsi kelongdun lok ma puke lake ajiding pik alam lo ko chethan lo ko de tomo so thang lo like a anaconda, you know? Oh, tar mane ingchinso mutamuti chiphing soro, you cheating him, she cheating him, plus equal to doggy style. Oh, lason ajat di. Oh, oh, nonsi chinilang, nonsi chinilang, chinilo, chinilo ko. Lasi korok rak ajat alam ta ne nangphan chinilo apot lapen te nang ta chini pamelo apot lasi ne ladak do-o-elo anparta hala itum ajirpo buklu sitame nang kachiridun vangpo ko nephan kopi tong nangji ne lasi ne ladak dodelo lapen te non ningkan isi hini ke ne Karbi Anglong arlo masi dodelo kaprek angtan si dodamji lasi nang madu aphan ta than ko de itum banghini jirpo angbong le pado joi nang laso alam ke de korok rak ho kedamlo. La-an nangning chepabi pon nangnelo ti ko bonglong ajat alam ta nangthan pipelo mo buklu nang kachiridun vang pulote nephan nang arju pulote ne ke bonglong aphan ta theklongle lapen te nang girlfriend aphan ta theklongle lapen te latum banghini ke ha Karbi Anglong angtan ta damde lapen te ningkan hini kethom ke hem loksi doji tangho pu lapuson than pachobaidun rong pu ti ko asap ta matha ri ti ko bonglong da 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 dame jume de ho. Come on baby, let's go party. Oh, oh, oh. Come on baby, let's go party. Oh, oh, oh. Munthi kirla dun setset, contract keklemji manchet, council hela dun lemdet, akam cholong thekthedet, CEM, EM pen chingki palamso thekchet, sisa kijun atangka an ne inut si chodet, kijun ke bongkep ta dordedet, bongkep le jundet ta ingriredet, kijun ke bongkep ta dordedet, bongkep le jundet ta ingriredet. O pathare ason an keseng karong ave. O pathare ason an keseng karong ave. Ingti dorde, menthu dorde, nephan panong-e. O ingti dorde, menthu dorde, nephan panong-e. O pathare ason an keseng karong ave. Ba, korok rak kopi ansi nangning karong si nang kelun kelun re lo ko, pine pina alam nangning arong chen ason do ma ko. Hei ko buklui nang ta chinine mari ko, 2022 aningkan ke non ason son apor ahut henlo ning karong kelun ke kan a-season lo lasi ne ta laso ahut than bak bi ning arong hormu ave pinsi ne ning karong chepaklang si lun lun re lo ti ko buklui. To, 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 to. Mesen alam lo korok rak arnivang ta lasonsi kai mate ining cheparong thekverlo pulote mepiklo. Sita ko nang pine eson good news arjulong ma ko. He, good news? Koson amonit lo la jo. Agni dok arloso aphan hala jirpo katipon rapjui ta good news pu la. Koson lo laho ne ke thekdunlong-etlo. Arjulongle lang pu matik lo laho. Kopi tong nangthanji ne laso buklui. Arjulongle lang ko buklui, kopi alam lo ko, kopi lo ko good news ke, jumesen ma ko, kopi alam lo ko nangthan tha ko to. Hala he ko Ronghang hem asabura he, hala itum arong pen hala pu Langroi parai arlong, hala itum le sekhor chonam daham vera dokan kibi asabura he ko chintok pang he ko. Laso asabura arloso katpon rapjui tang hoti ko. He, Ronghang hem asabra arloso katpon rapjui kopi ajat lo ko bukli lake. La-an ke sarchin tok pangki thipo tangde le. Kosonsi korsang aphan katpon rapjui ko laso asabra. Oh, jok lu thak ko Rokrang nang ke la Ronghang hem asarbura ke korjang si katponjui thulang. Hala abang ke kaprek alam lo, hala Teron hem asarpimar ke abang ke asomar bangphli hem chibi kangkok si kaprek asarmar ke salong kadunjui anpin lang he ko. Kopi ajat lo ra ko bukli atum Karbi Anglong arlo he, laso bimar abang ke kapavur thu rong ma pulo ko. Non malom la KAT News along kelang ta, komane asarmar ke sarpimar sarpi aphan katpon rapjui, komane okorjang ke sarmar ke salong kadunjui, komane are somar ke okorjang sarpi katpon rapjui, lapuson lo ko KAT News along ipi ta he, kopi anse lo ko itum Karbi Anglong lo kilit parbon ko di lahai abimar he. Kalang kalang ko Rokrang nang ningje alam ta ahok, non malom itum Karbi Anglong arlo he laso bimar abang kilit par ko, komane sarpimar ke ha sarmar along kadunjui tong ho, komane sarpimar ke asomar chibi kangprong amat ha somar along kadunjui lapuson. Lapen te sarmar ke sar atum ta la okorjang aphan ke katrap. Lapen te bang apiso aphan ke katpon rap lapuson dopik a. Kai male news lang ta kai mata theklo. Laso sarpimar pen sarmar kangbu thu ke kilit par ko langdaklo news ta. Tangte ko bukli nang kopilo matha ke non malom itum Karbi Anglong arlo kachethang plup sarpimar pen sarmar ke katrap. Lapen te okorjang kangbu lapuson abimar non itum Karbi Anglong arlo ye chethangpik anlo. Kopi apotlo ra ko. Laso bimar la-anse chethang re he nang matha tangte son bak doji mari ko to ningje tha. La-an set kematha iphu chephangno labang nelo ti ko Rokrang, la okorjang kangbu tong ho sarpimar pen sarmar ke katrap tong ho laso bimar kachethang iplup ke la tangka ajoine he ko, tangka kar-i atum si lapuson chomatha thalo, hala okorjang kangbu pu abang kaprek alam lo, hala ke kaprek amonit atum si kachojor dam la sitame tangka lo mati ko. Lapen te sarpimar atum hala sarmar along ke katdun rapjui, la ta tangka ajoine lo ko. Lapen te sarmar atum sarpimar aphan ke katrap, la ta tangka ajoine lo. Lasi tangka jongsi kedolo pute kadokave kali kalang ason sitame chomatha lapu monit atum. Ahok lo, bukli nang ipu lam ta non non monit atum la tangka ajoine kali kalang me heno asai sitame chomatha lap titi, lasi lahai sarpimar kangbu ret, okorjang kangbu ret, sarmar pen sarpimar ke katrap la ta tangka ajoine mati ko. Tangka kedolo pulo tangte madu amonit no jonghe sung pusitame, jonghe alam theji puji chinilo sitame, lahai alam abang ke kaprek aning matha rongpo, ha kaprek asarmar along kadunjui, ha komatne are somar along kadunjui lapuson si chomatha rep lo. Kopi apot ma pute la tangka kepathe ajoine, tangka ani kethe ajoine, laso apot lok lo ajat apot ta kali la tangka si karvo lo. Son alam do thulang di ko Rokrang, tangka jongsi karvo pulo tangte kopi apotsi itum Karbi Anglong arlo litchet lo. Kaprek kaprek adim along ke la-an set si mati ko itum Karbi Anglong arlo litchet. Lasi matha damlo pulote hini kethom alam do, tangka det kali seta chini dam un-edetlo monit aning apot. Seta itum Karbi Anglong arlo litchet ko la sarmar pen sarpimar ke katrap tong ho, okorjang kangbu tong ho. Lapuson abang ke itum Karbi Anglong arlo litchet. Kai amat le news lang sitame laso news abang ke theklongveklo. Itum banghini lahai alam chethan dam reta ale avelo ko bukli, kopine son bak kelongdunji kali lapen te itum banghini kamatha ke me chodak an amonit mat kematha prek lapji lapuson alim mati ko. Lasi itum banghini ta lahai alam chethan reta ale avelo, ha student dam ra pine pina chodam rong ko da. Da ti ko Rokrang kecho pulote nang ning arongpiklo, non ta an kangchi-ong lo, KFC le chodam nangkok de, KFC le chodam nang chungtungpik lo, kono lo chor-ipik lo lapen te momo. Momo pen KFC le chodam nangkok da ko da. Sami phak korvang, aphek kilip nang rungkrang. Sami phak korvang, aphek kilip nang rungkrang. Thank you ko de Rokrang, thank you, thank you so much. Nepok ingkrang linglo ko la-an ne KFC pen momo chovang tung pini an ke nang nangpacholong chelo, nening samjinlo ko Rokrang, thank you ko de, thank you so much. La-an set patheng chu mare nang mati ko bukli, ne ta arjulong lo ko an bak si kethek do English mati ko, nang la-an set patheng chu mare he, ne nangpacholo nangpo ingkrang linglo mati ko do joino la-an set patheng chu mare nang ko monit ta. Tangte ko Rokrang, ne son alam ningje lang, non abang ke itum hang ta epok ingkrang linglo apot, lapen ne hem le dam ta thang kam ave, phone ber dam re chot mati ko ladak do si nang de, lapen te non itum banghini tomo chepatar rong nang, komat ko-an si thek ma, chok bo. Wow, tomo kachepatar po ko bukli, oh, ko bukli interest dopiklo ne ke tomo chepatar pulote, to, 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 ko, nang ne pangchenglo ko. Tangte, ne nangphan nang arju pangchengpo de ko Rokrang. Monit avi chodet ta hi-i kali, lapen te akungvek dokok ta ingnar kali, kopilo ante lake. Monit a-ok chodet ta hi-i kali, lapen te akungvek dokok ta ingnar kali, kopilo laho. Lama, lake chini-etlo ne, lake chitim lo ko, chitim aphan si kipu damlo ko bukli. Non ke ne nangphan nang arju phitpo de ko bukli, pini ham ta arloso kali, lapen te achai be dokok ta biplong lo kali, kopilo ante. Kopi ahormu lo laho, pini iham ta arloso kali, lapen te achai be dokok ta biplong lo kali, kopilo laho. Oh, chini-etlo, lake kurja aphan lo. La ante kurja atum aphan lo ko Rokrang, kurja atum ke pini iham po angmum pajang chom titi mati ko, lasi kurja aphan lo lake. Oh, right answer. Non nang le nang arju thulo ko bukli. Ante ne nang-arjuthupo de, aso amehang kethek, api chethek longle, kopi ahormu aphanlo. Kopi ahormu lo laho, aso amehang kethek, api chethek longle, kopilo laho. Ai ni phing no lap ong, laso bukli ta nang-arju tap nang-arju pru, thakdun thekthedet pule laho. Thekthelo ko bukli, labang nang le nangthan det noi. Ai ko rokrak monit kejok lu ta ko, aso amehang kethek, api chethek longle, laso answer nangchinine ma konang, hala phli phli lo ti ko, phli phli atum aphansi pudamlo lake, hala phli phli atum ke pati po, pati detlo pute thilo titi mati ko, lasi hala ati pen aso kevang chethekdun longle mati ko, la aphansi pudamlo. Eh, kalang, mane ke ni phing no lap ko bukli ke matha kesung thelo, kopi question nangkarju pleng ma pulo ko. To, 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 choklo ho, itum hai ni ke chingki re nangnelo, lapu rat atum aphan sitame, ethe thini chingki pon sena ho. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli nanglitum aphan choningrilo, labangso video jongsi kelang pen ning ingsamjin pulotangte nanglitum labangso YouTube channel abang subscribe ik vek tha, lapente labangso video along like pi ik tha, comment pi ik tha, lapente nanglitum un-an abang ke Facebook, WhatsApp along sitame nanglitum share ik vek tha. To, tangte don marli atum pini video abang ke la-an pensi ington pon ik kokpo, lasi don marli atum dome thakme lapente do-an a-Karbi aphan sitame kachinghon akardom pajir iklo de ho, kardom Karbi Anglong.